없게 구속하카 소자면 아우딩 타고 있으나 Ang group no tui waisa bo sawi paikha kaham ke bo kuri khorok sabuya sini saya tomorok sak saiman ke abono soi lama tubui manke kaitor bai saprajana se nangya jotona hamya abono ang sana thangya phia baksa activities kaitono kirimani kuri sangsani tomong bai solchujak tongo aborokno khibiui eba feringui klangya hinke kaitono to saknangjak lakno motharago dj rasa mungrok tamui bahar samahai bahari masabayano abo pholao tollogi phanjani thuise tongdi phia kaitono kiriya angmani bathaise manano aboni bagai kaitono kiriuise boni sakkiri di kaitono saknangya khe boni sakki tari di kaitono saknangya khe ta tong thokdi poito khlayarok nukhe hinano kubide omahai motharago ongna hinui tabukhang kaitoni kok khana je ja phano thanani bagai ready. You can talk like you have power. You can preach the power. You can read on the power and not have power. Sir, when you have power, Mahishahi, things change. Cancers melt. Your voice is captured in the realms of absolute influence and change. There is nothing the power of God cannot change. There is nothing impossible. omhai phurumung to elambago kurino phola kathar mankhe borok kuliprao eba klai thango abo kaitoni arni phaimania blazer ri eba romalo khitarke borok buprajak marok phola hamini se phayo phola kathar tamo kaitria de bonini romalo de tongnai aboni bagai kaitono sing saiman chuno nangnai kaitono sing kirinani nangnai kaitor bahai bobotoi saiman khase sing omhai roni yakni yogoi tongmannai Siyan ganang ongnani nangnai hus ongnani nangnai motharago omhai tongmung siyan tongyani bagino phaisok payo ulokhe soitani tongmorok baise godalei paibayo sungsani tongmorok se phaisok paibayo o borok bo tipurao phaithangka saimanya boni blazer bai khorok bosungno jangriui pholano mandeui klangkha hustong banyani nangnai onya khele lama corona na karei mungsafano tonglak Bola. Oli musambi wa mupira. Ha! You do it the best. Ojja chikola bulungi nnyo. Time for the ball, time for the ball. Sera chakapira. Here we go. Time for the ball, time for the ball. Sera champira. Kakandela mpira. Go! There we go. I've never seen such kind of thing. Jesus is there. Yes, why? oro sini jisuya te kaisa jisu se tongo soitini samung motharogo bangruk ongte tongo tamne hinba motharok muktri kaha manma bagui sisaleya thui mangse tongo ba amoni bagui sing sojak tora nangnai sian kri hingake lama koronai hambai I don't need to bother you. Setaka kutawanya. No.